Taonani taonani atsikana mukaona pamene pawanda atsikana awiri ochuka kwambiri makamaka mmodzi wathu mukumudziwa kale winayo ndithu ndi mkazi wa senti amene mukumuonayo koma winayo ndithu ndi kashi madamu mukumuonayo akazi onsewa ndithu avala madresi ofananira nawo ngosiyana mwina pang'ono mtundu koma design ndi imodzi koma madresi onsewa ndithu akuonetsa nsonga za zinthu zosiyana-siyana komanso mukuonanso mmene zipatso zawo zili pa mtunda ndithu ndipo poyambirira anavala dress imeneyi ameneyi ndithu anali mkazi wa senti pamene anthu anamtsukuluza anamthira mfuzo anamutukwana anamuyendetsa thipiya wela nyomi komanso chokwawa kotero kuti amende ndi mpeni anthu ambiri amanena kunena kuti sungavale chonchi pamaso pa pongozi ndipo chidwi umenewu ulekeretu usiletu ndipo senti wakwatira anthu amanena choncho kuti wakwatira hule malingana ndi makambidwe a anthu osati zimene ndikukamba ine iyayi anthu ambiri anakamba ndipo zotero kuti zinapangitsa kunena kuti anthu ndithu apange koma tamuoneni kashimatamu wavala dressing ngati lomwelo chimodzimodzi design yomweyo zipatso pa mtunda zinthu zosionekera pa mtunda komano anthu akuyamikira akuti wavala kwambiri wachena wavala bwino munakhalika bwanji Malawi chomavala chomwecho muchita usankha kunena kuti uyu mumuyamikire uyu mumunyoze anthu ambiri akuti iyayi kachi madamuwo takhala tikwaona nzosabisa iwowa ndithu amapanga flash amuonetsa pafupi ndi mmene zilili ndithu iwowa alibe nazo zachilendo koma mkazi wa sentiyu wanyanya popezaka ndikoyamba tinali tisanaone zipatso zake zimene wa flash pamene pazi koma anthu inu munakakhazikika chalakwika kulikonse munakabulema taonani ziliko kotero kuti panakali panopa kachi madamu mu dress imeneyi walengeza kuti tsopano ndi nthawi yotakwatirane ndi zeze iyeyu ndithu koma mavalidwe ake ndi amenewa koma Malawi press team kuyamikira kodi zasiyana bwanji mkazi wa senti ndi ameneyu ndithu kachi madamu zikusiyana pali tatuzeni mwina ine ndamene sindikudziwapo kanthu mwina ine ndamene ndili kutali ndi makamaka designing ya madresi kapena ndizosiyana kapena zakhalika bwanji kapena ndi ndalama kapena mukupembedza mwakhalika bwanji Malawi ziliko Malawi uvala zofanana koma anthu ndithu kuyamikira kusiyana maganizo kunyoza kobasi kumtira mphepo nzawo wina kuvala chomwecho kuyamikira mwakhalika bwanji Malawi tiyeni tiziphunzireni kunena chilichonse pakamodzi ndithu osakondera osatenga mbali.